Shabu puba. Fala kufunja bafine. Shimutwe ata. Tatu ufira kwa mulume woboruse. 0406 Winsiramenje. Unaongera kulongana nipamie. Tamana tiri mujuni muno. Shimutwe. Ukanjipaye waiche mwache. Kamwana kama unjipaye stupid. Batata. Nga? Nindo? Batata. Simona chenu chanitira menji. Amenjo munetu tumepe amenji pe. Na unakwati misu bachimitira. Batata. Pano amenjo murefu rwati chimwana chedia. Sophie nkefinga mwachi mutoba namapi alonga bwera na kunganda. Amenji fie. Munatina amenji. Ale ponoko. Ese mpore. Hey! So chapo mwana wala. Mana mvoka tiliva irefu. Amenji biole tutumepe. Lero mbaga jacket watata. Utumpoko na webo. Narami Ule tina menshi. Ule ini ndengira menshi 06 na samba menshi. Wa. Nafuma na ka vest. Kabone fontin. 05 ndafuma na amenshi ule tina iwe nebo ndasamba every day. Mama na batata. Mama bara kafia kwa menshi. Mbane tata fe direct mutishima. Ya bakudiringa. Aya mutishima. Ero pati yala kaba koka yichira chiri nango. Ni chi container chiri. Yari kabira menshi. Iyo oyo leti nayo ndasamba ne bwa yakutapa. Yafuma direct mu fridge. Pa mugiza. Yangira na mubiri mwande. Ine ndasamba ine. What if mu leti ne? Waya ule nunka ne chushi ulukungu wa mufane tubana. Wewe. Ba Zulu. Amesha pana wikile mero chungulo mbafa na leo tamsambile 6 hours zino. Jesus is Lord. Ba Zulu imwe. Mukusamba. Na alanda mukusamba amesha pana wikile mero chungulo na leo 7 hours tamla samba. Kuisa mukufundira pa bantu. Mesha mwalabele na jonsi tamusamba na leo musamba. Chenyuku mukusamba ku bafen shen. Endeshe ndakulino ko mleyo ko muipekenyo suti mfweleseni musambe teti nde wasi ya kufuara. Nescofie ni 2 weeks. Mwaisa mwangira mshakufura fyaki ntieni mkusamba. Bana Zulu. Urete kanyana wo ni kubantu kuno kole mpundire. Tieni mkusamba kubantu kwa kuine ko mlefu tieni mkusambe msheni. 7 hours ino mlebu tukila kusata msambile mailo tamasambile na leo mwisamba. Tieni huku. Na bikira yaka bata malefu kusamba so mlea samba fina ya leo. Okay, nice. Narabirati. Tieni mkusamba. Narabirati nice. Mukusamba Ba Zulu. Ndemi lolera pano pele tieni mkusamba. Narabirati nice. Ba Zulu tieni mkusamba. Kukamukano muri vyo murete kanya ko amina ko namate. Naye mwala nsanga. Muisa munzange fe kunganda. Ndemi lolera pano pele mwala nsanga kungando. Mulensanga lero kungando. Kunaya mkukala mule mwine mbasa nga 10 samfya ndemi samfya lero. La mulensanga naye. Mwala nsanga mbasa. Batata. Batata. Juni. Naisire po bwinwe. Kashina imwe. Nachubona kwati. China chama wanu ichi kashitadi. Haita ukulabirira pali wewe. Ina dawa he. Kai ineba chinzi tiramenshi. Imwantirisi basabi takofi. Kureta anta. Uringiro wafala kampepo iwe. Tieni mfari kwa kampepo batata. Bana papa sara batata. Na imwe.